Wali jilanaka kullakanakarakiw anchhiwan suyaskaraki, janiw nayax juk'amp apaqawayañpuniti, por historiax, jach'pachaw historiax. 52 revolución ukhatxa, nax suma amuyunixpi tatajaw lideratan Achakachin, doctor Alberto Mendoza, fundador de MNR, sindicalista ukhamataynaw. Hasta 42-ata, uka, después de la guerra del Chaco, jall ukhatpach. Y ukhat akarusti, kunarusatixa hasta aka mä publicastat mantaraki, mayoría apstanxay aka Bolivia markanx, hasta necesitadoxay, gente jan watichix. 80% sumax calculatax utjtanx. Y ukat uksarusti, qamirikipuni apnaqtux, nax Uxchil Aramayo Patiño ukanakax, sumpi kunamataynas ukanakax, ukanakapi administratayna, jupanakapi presidente qunt'ayasitayna. Ichax anchichkamaxa, Estados Unidoskirakis apnaqasktuxa, aka Latinoamericanpachxa. Nayax ukatpï, gracias saraktpï mä kasunxa aka chinaru, comunista y socialista ukanakax jichhaki wal formalizasiwayki, y ukan mä capitalistax hasta capitalista popular humanístico sasanaxsta, ukhama ukax pareciway. Y capitalista norteamericanax salvaje terrorista, hasta ukaki aka Boliviat saqueasun jichhax munaskix, ukatay políticot wal waykasix, ukaru killkatiri sarapxix, ukana encomendación katuqapxix, kunas riqueza utjix, nayax wali manu patakat, ukat nayaw qunt'aya palacion, Uxchil Aramayjamax ukaw controlan sasa, jichhax apostopax utji, yast ukaw jichhax ch'us aka yäjasaxtu, quizá uka manu patakax ch'us phuqhantasinix manunakap armamento ukan fabricaskani, jupas sum fabriquit científiconakapampix, sino que israelitampi wali contacto, israelitan científiconakax mä urun hasta 450 wawanakun hasta israelitax churt'aski jiwarayski, ukatix sapür anchichas guerrankaski, ukhamarakiw Estados Unidos ukarux chich apoyaski, ukapachpaw jiwasarux pastan, ukan nayax sentimiento lurawayta, porque nanaka sacrificapxta waljanirakiwa, Felipe Quispe jilajampi, ukhamarakiw aka Evo Morales ukarux compartinin, waljanakaw jakaraski mä qawqhanix, ukat nanaka jan pagotapï luchapxta, uka comunidadajanxa mayoría, maynikiw icha juk'a qamirjam sacrificiopampix utjix, ukhamaraki provinciajan, ukhamaraki departamenton, aka Bolivia markan mundon pobrezaw jilankix. Jall ukatpï nax, ukapï nan politicajax, narux jiskt'iritu uka tiemponakas, kaya tiemponakas, politicamax kawkis ideologiamax, nan politicajax khaya jan wati jakkis pobrenakaxa, ukaw, uk liberación total munt siritax, ukat jichhas uk parlt'iri, jichhax janiw kutjtarakikiniw qamirir, ukat mä 20 añow ch'usakïsutan, ukax wasalirirax uñstanix pobretx, ukax amuytatasiyachkarakstaniw, qhanaw, jichhax aka eleccionanakan khitis wal uñisix, wal thiyatas hasta periodistanakas, hasta televisión, radio, uka prensanakas hasta qamirinkchixa jila partix, ukanakax hasta ukarukiy llunk'usxi, ukat qhanaw khitis verdaderamente izquierdarjamax tukusiwaykix, verdaderamente izquierdjamaxa, Evo Morales saraksa ukaw qhanaxix, qhani amuyxan, porque jiwayan, jani jiwaykit, jiwayan jichhax munasipki uka, hasta Tomás Katarit, hasta Villarroelkam, taqin Jesucristo, a ver, jiwayisti, khitira jiwayis, diablot jiwaya aruma, ukax pobret arsupanakxay. Ukat nayax jichhaxa, ukanak jilanaka, kullakanaka amuyt'asiñäni, liyipxapunim libronak, wawanak estudiasipxapunim indio profesionalanaka, masterarunaka, doctoranaka, doctorarunaka apsuñänix, apnaqañäni, si janitix wawanak estudiapkata, thuquskañäni, yastaskañäni, jiwaskastanakax, hasta suxta orquestam kunaw aka nax uñjt mä jilax pasa aka puente, eston, aka Río Secon, ukax jiwaskastata, manq'aña qawqha millón yaspachax ukan, jan ukar yastañänit, en vez de que uka yastarkapachaxa, wawanak doctoraru, masteraru, exterioranakar, ukhaw katthapiñänix poder. Ukhaw parlt'añän historiatxa, ukanak katuqt'asikiñäni, gracias. Waliki jilata.